Иԥҵәаз ацәаҳәа ареспублика афымца алашарала еиқәнаршәоижьҭеи 65 шықәса еиҳаны иҵуеит, убри аан иазгәаҭатәуп иара ахархәаразы 40 шықәса шазыԥҵәаз. Иара убасгьы алшара амоуп 200 мегаватт афымца амҩангара, аха фактла ацәаҳәа 300 мегаватт рҟынӡа ақәыӷәӷәара амоуп. Убри азоуп ари аҭыԥ иахьаҵанакуа ацәаҳәа лассы-лассы изыԥҵәо. Авариа ахьыҟалаз аҭыԥ иаха иаҭааит Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара, аха иахьылашьцахьаз аҟынтә ара аусурақәа ирылагартә алшара ыҟамызт. Иахьа ашьыжь асааҭ 7 инаркны арахь атехника ҷыда ааганы ацәаҳәа аиҭашьақәыргылара иалагеит. Аспециалистцәа сааҭқәак ирылагӡаны иԥҵәаз ацәаҳәа еиԥыршьит. Алиниа иахьӡуп 220 киловольт Че Гевара, Аԥсны абжеиҳара зегьы амчқәыӷәӷәара ахьиоуа абраҵәҟьоуп. Абра иаха асааҭ 10 рахь аус анауаз, 15 минуҭ 10 рахь ааха иоуит ҳәа адырра ҳарҭеит. Аԥхьа алашара зегьы зехьынџьара ицәеит, уи анаҩс ари аҭыԥ ахь изыхәҭаз аҷкәынцәа цәырҵит, аслужба иааины игәарҭеит, аха иаха ари алиниа ашьҭыхра иауӡомызт, илашьцахьан, ара атехника алагаланы, ауаа адгаланы, аҳаракыра ихалароуп, ашьаҟа ахыхь ахыцәқәахь ихалароуп, убри азыҳәан иаха иаҟәаҳхит амашәыр ҟамларц азыҳәан, иахьа ашьжьымҭан шаанӡа атехника адгаланы, уажәраанӡа ҳаҿуп аизгара, ацәаҳәа адаҷ агәҭа аԥҵәара ааха иоуан, агәҭа иԥҵәеит, еиԥшьны, нас ирхханы, ишьҭыхны, иахьа ҳалгап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Иазгәаҭатәуп икаҳаз ацәаҳәа ишыԥнаҵәаз ақыҭа афымца лашарала еиқәзыршәо 220 вольт иҟоу ацәаҳәақәагьы. Амш иалагӡаны урҭ еиҭашьақәыргыланы ауааԥсыра алашара рыҭан. Алиас Корсаиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.